Ини бүтэр Артем Дьяконов турар Кэбээйи улууһуттан бу иккис отборочный күрэххэ төрдүс миэстэни уоса түмүккэ ылан Дыгын оонньуутар анаһайын кыттар быраабылла. Дьэ Артем, аньаа бу күрэхтэһии хайдах аастай? Миэхэ бу күрэхтэһии ыарахан оҕустук ааста. Бастакы күн түмүгүнэн төрдүс түһүппүтүм. Оттон бу иккис күҥҥэ охпор тэбиллэммин олох лаппа түспүтүм аллара ахсыс буолбутум. Оттон хапсаҕай барышыды киисэммин үөһэ таххан биэрбитим. Иккис миэстэ буоллун хапсаҕайга. Тааспар барарбынан бардым. Тааска холоро дьэ урукку өттө төһөнү барытыгына билигин хаһа барды? Ааспыт отборго 105 ону барбытым. Онтон Бүгүн хаһа барда? Билигин 106-тан таһаарыахтаахпын диэн бараммын 106 лишкалаатым 162-ни. Ээ, баһаам эпиккин. Оннотон өссө ханнык көрүнэргин үчүгэйдик аастым дии санаатыҥ? Отон туохпуттан үөрэбин, ыстаныыбыттан, сүүрүүбүттэн, уонна хапсаҕайбыттан уонна тааспыттан үөрэбин. Тутумум түһэн хаалбыт. Сэниэххэ наада. Сааһын хайа холоро минин урукку өттүттэн өйдөөн көрбөтөхпүн. Ата мин сааһым 19 быһыыга туолбутум. Маартыйга. Олох эдэр саастаах дьаҥын дыгын оонньуута киирбит дьыл. Эн элбэх киһини хомуттаан муулар манна ааттаах уоллар спортсменнар бааллара. Ол гынан дьэ кыайан путевка бата 19 саастаах уол путевка быта эмиэ бэйэтэ туһунан этии буолар. Дьэ дыгыҥҥа туох ханаалаах тураҕыны ханы көрүнэргин өрө тардым диэҥҥин. Киирсэбин диэн ханаалаахпын. Оттон ыстаныыбын өссө биэхпин баарабын тутуммун. Онно маспын Холору көрүнэринэн эйиэхэ ким дьарыктыырый? Көрүнэринэн ким дьарыктыырый? Холоро сүүрүү буоллун, ыстаныы буоллун. Оттон тренерим Иванов Николай Николаевич уонна Иван Белюскай дьарыктанар. Кинилэр дьарыктарынан дьарыктанар. Эптэ анаһайын ситиһиини баҕарабын. Уонна эмиэтэн мээнэ кыттар буолбаккара киирэҥин үчүгдүк ситиһиилээхтик кыттайын эрэнэбин. Махтал.